Harohini rathongke bratrok KAAC budget session surihini ra inkoiben surihini ra inkoi Asia Farman ingsamjin pen kapachun. Ulukenchi alongkedo Assam Gramin Vikas Bank irui link kawdera jok rat kisung hangjo. KFA Khironi Aroatum Kanghua Thengpi Kenebdun. Kardom Penny Prime Tama Berta Longpen, Nelly Berta Thanmangpi, Sami, Julie Baby, Nonarjigtha, Bertang Tonpen. HUDCO Mate Hatko, Lona Putak, Social Media along Kahorista Alamte, Karbianglo Autonomous Council, CEM Tuliram Ronghang, Namvoy Kipia Tenke, Assam Sorkara Tumsi Archakpo. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longkiti Mongadular, Deputy Chairman Ritesing Hicha Riponsi, Ingdeng Parohini Rathongke Rathok, Karbi Anglong Autonomous Council Budget Session, Surihini Ra Inkoipen, Surihini Ra Inkoira Asia Farman, Maduta Kahili Dun Avipin Pen Pachun Ponlo. Pini Kijutsi Parohini Rathongke Rathok, Karbi Anglong Autonomous Council Session Kapadohut, MAC Dorsing Ronghang Aihin Pen, Karbi Akhaya Pan Kenang Sot Keraikom Jeputak, Jasamet Karbi Anglong District Arlokedo Inglong Asokalia Tumapan Trading License Sabete Beha Bepar Pachoklem Long Nangni Lapen Rong Robajo Hitiso Haihoita Langchari Dunsi Trading License Kavi Atumapan Bepar Pachoklem Long Ledet Nangji Pusi Hemkang Teralong Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesing Hipen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Atumapan Kachuning Ripado Lason Thak MAC Prabhat Chandra Taro Ahin Penta Karbi Anglong District Aduya Hoi ki 30 pen kacherai kom thek jiaphan lapen kachepang thek jiaphan Prabjen pen GPS somnang popusi Hemkang Theralong Asong Japo CEM Tuliram Athengnu Kachoning Ri Padopon MAC Dorsing Ronghang Kachoning Ridun Non-Tribal Atumapan Trading License Avete Beha Paklemlong Lake Puaputhak MAC Richard Tokbi Penchenglok Penang an MAC Atumta Kachedon Don Angthek Chepaklangdon Halapu MAC Prabhat Chandra Taro Kachoning Ridun Aduya Hoi Kachepang Thek Jiaphan GPS Somnang Popua Puthak Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department EM Amar Singh Tiso Lamboy Kipia Tengke Aduya Hoi Kachepang Thek Jiaphan Qatar Lip Phan Trok Narkep Tang Etlo Lapen GPS ke Som Jiaphan ke Saikhi Atumapan Prabjen Pen Guwahati along Seki Kapa NMG Apan Sitame Chisik Etlo Pusi Lamboy P Lapen ke do bare Matumapan Longle Apata ki Pilabji Sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Kapen Khat Atengke A constituency tin Surihini Longle Apata ki Piponja Phanta Chisik Chedang Pon Bomlo Puta EM Amar Singh Tiso Pangdak Ponsi Bangso Kemang Ateng Chun Pamelo Pulote Land and Revenue Department Atum Ningkan Isya Long Puti Pharo Isya Amidu Long Ponji Puta Alang Le Aning Ke Thealam Chepaklang Pon Kijutsi Accession Along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Pen Kapaklang Pon Abajat Kidoan MAC Atumta Kachekroy Angthek Chepaklang Don Rintisi Ingsamjin Pen Surihini Ra Inkoy Pen Surihini Ra Inkoy Ra Isi Karbi Anglong Autonomous Council Budget Session Pachun Ponlo Lapusona Porahut CEM Tuliram Ronghang Aihin Pen Social Media along HUDCO Alona Puthak Kahorisai Alamthe Lamboy Kipia Tengke HUDCO Loan Lake Karbi Anglong Autonomous Council Atum Thangnat Akisungave Athe Bangso Loan Lake Assam Sarkar Atumsi Archakji Penang Anabang Phu Jasamet Pregjam Ratchari Lapen Hampanga Song Atum Akoy Kipi Karbi Anglong Kaching Thordon Avelang Puaputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Kaningja Tengke Diphua Long Kasa Pathua Klam Kikim Penchenglok Diphua Hiti Mesan Kacheleng Atowar Kasalam Diphua Rong Supialong Street Light Kipi Karbi People Hall Tara Lang Sokapaching Thor Kedamtang Arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM EM Atum Ledam Depin Pen Ahawar Borpung Tarapung Penchenglok Chupi Kelok Lapen Kaprek Arning Kithiatum Ledam Depin Ahawar Along Towar Kimi Kasalam School Ahem Kasalam Lapen Solar Amiti Pidam Lahai Kaching Thor Angthek Kalilang Mapusi Ningje Karbi Anglong Arat Kedo An Ahir Jumi Lapen Kachera Kachito Kedo Ajok Nili ke Japon Tim Karbi Anglong Hoi Pen Karbi Anglong Arlo Kapaching Thurpon Japan Bor Ipon Bomlo Lapen Penang An Kichun Angthek Chithek Longlo
Lasinon kewang jilang arni sitame Karbi Anglong arat akacerap cito do pulote an sose kaceng thorasai dengpon unhilang. Lasuang bong non amat tim Karbi Anglong akemang lake dipuarong sopi gari motor kaceleng kapajoy KGF han rong parpi rong be akumlin pen dipu train station an flyover adolong prabjin pen kikimpon Japan long e sompon poputa CM ronghang pangdakpon. Assam Gramin Vikas Bank Ulukunchi branch along kedamtang aroi pen lingka bedara jok radatum tangka kelong le ariang se hem kachiruinang. Amri Chintong lapen duar amla arada parman Ulukunchi along kapangni Assam Gramin Vikas Bank along kedamtang iroi pen lingka bedara jok radatum tangka kelong kaningri hangjo. Labangso AGVB along saiki kadure Bank along tangka kalakha akor lapen tangka kenep akor ka bedara jok cash counter along bet pensi account akimi KYC cash deposit withdrawal anta claim nang narlo sini chonghong dera phita pharo pho ansi enon chodji labangso bank along manager Dhoniram Teron kapachinia teng pulote labangso bank along hormu hortar nangle era phita kaselam abang kawe dera jok link kawe pen rada tumaphan awar saiki pilong le dera bangke ning ing samse der lopusi manager abang ningkang samse alam cepaklang Labangso bank along arnibang ta radatum ariang se pensi hemchiroi nanglo. News Desk Report Karbi Anglong Live. Pini there ni phai trokarni Kheroni Press Club methang asa hemalong ingdeng krip ho Kheroni Press Club mahangge thegarni katalon pon. Kedamtang surihini rapho aningkan there achiklo ni phai trok arni Kheroni PWD IB along Bangkep Krepo Perangke Klembang atum Chelangsi Rat ke songke boy alam the Sarkar athengno ke Landon Longjia Phanpura Kheroni Press Club po amhang pathek bonlo Bangsor ni pen aningkan bang Kheroni Press Club amhang ke thek arni katalon ponasonsi pining lethata amina sai hemalong Kheroni Press Club amai phu Mohan Teron pen lama ingthurponsi talon ponlo Laso phi mai phu Mohan Teron pen kachari amai along Alohi Kheroni Police Station OC Ajay Borman Alohi Sarpo Aman Pen Chitongdun Man Peng Pen Rongkang Tui Arong Sar Ramsing Phangcho Pen Danglok Penangan Aman Kedoatum Chitongdun Maya Long Alohi Sarpo Aman Pen Kachitongdun OC Ajay Borman Kaningji Atengke Perangke Klembang Atuman ke Ning Isivet Pensi Donangji Lapen Perangke Atum ke 4 pillar pusi nang Irpon Lo Lasi Perangke Atum Pen Police Atum Aphan ke Rat Atum Ka nang Kelang Fracture pusi Ning Jepon News Desk Report Karbi Anglong Live. Kedamtang themana ningwe KFA Kheroni aro atum humni kepleng tirkang hua theng piagari kenepdun long. Bangso thengpi kang hua bitung atum batai thengka che thek amen pen thengpi inghu pon bom pu arjulong si kedamtang there ni phai pho aningwe KFA Kheroni aro klembang atum towar tondon koksi humni Tata Mobile ke pleng ter kang hua thengpi nepdun long cheklo labangso kang hua thengpi nepdun therapy Kheroni Forest Range atum aphan hodai dam koklo kang hua thengpi pen ke neblong chek Tata Mobile number ke AS02BC 1824 lapen AS02AC 4654 henlo Ingnam rai komasai ki ananta rongpi la soputha kapachinia tengke meka che theka thengke chakni pen ake the ponlong le lapen ake chamta ponlong le anpart ake dingta ponlong le pusi pachini News Desk Report Karbi Anglong Live. Nilip Chuki Hola Hawar Temon Herai Kitehud Sari Huti along Kedo Osomar Atum Kedo Aboha Kana Hoga Dimalong KSA Atum Kerap Kapajodam Kedamtang There ni phai hini arni Nilip constituency kaparlo Chuki Hola Ahawar along Temon Herai Kitehud Ongdong ahem nahok dunlo Laso hot Sari Huti along Kedo Kido Kelak lo Charlie Osomar Atum Kedo Aboha Setamit Temon Kecha Pira Ejok Osomar Atum Kedo Kethaka Phan Penangan Aki Sungdo Koklo Lapusana por hot kedamtang There ni phai pho arni Barnabas keding Japan lensi KSA along claim rapet ari sangho atum pen halabangso aboha along humri damsi sang jangthu lapen ason kicho harmu kerap pajardam kerap kapajardam hot Barnabas keling ahin pen kebang chilang arni pusitami un an ke nang chirap nang chito dunji pusi osomara tumaphan ning pathetekang
Kido pisung apor hut KSA asong ahin pen lapuson kerap kapajar theka puthak kido aboha ahem puatum lapen osomaratum kachoro kajir. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini prime tama birda ke lapon sikang tonik lo domi thak me khadom.